Chant 4. Le récit des 4 ombres. Ce monde Rome était la puissante maîtresse. Je fus maître de Rome et je la tins en laisse, ainsi qu'un chien immense à mes côtés rampant. Qui de vous peut parler d'un fait plus éclatant? Quel nom plus que le mien grandit, résonne et vibre, de la Gaule à l'Asie et de l'Afrique au Tibre. Attila ricanait. Des gens d'une tribu, dit-il, ont dans les bois un jour trouvé perdu, demi-mort, un enfant. Par extraordinaire, ayant compassion de sa grande misère, ils le prirent vers eux pour le soigner au camp. Ils surent très bien faire. Un beau jour, cet enfant fut le plus fort de tous, le plus brave des braves. Devenu chef un jour, eux furent ses esclaves. Et cet enfant trouvé sous l'épaisseur des bois, cet enfant devenu grand chef en une fois, c'était moi. Nous vivions dans ces vastes contrées que vos Romains, César, n'ont jamais effleurées. Heureux, libre et fort, grand parmi les plus grands, devant moi se courbaient les fronts les plus puissants. Mais un soir, j'aperçus les sauvages cavales, hennir, aspirer les brises occidentales, et puis frappant du pied le sol humide et vert, frémissante, bondir au loin vers le désert. Mon esprit les suivit. En quel lieu s'en vont-elles? Existe-t-il là-bas tant de terres nouvelles, tant d'herbes et de forêts, tant de soyeux gazons, tant d'ombrages épais sous d'autres horizons, tant d'attraits inconnus que ces bêtes ardentes, à la blancheur de neige, aux croupes frémissantes, qu'est ces lieux connus pour le sombre incertain? Soudain, me retournant, j'ai vu dans le lointain, du ciel oriental, une immense nuée, comme d'un vent terrible, en tous sens remué. Une voix en sortit dont la terre trembla, et cette voix disait: Dieu t'envoie, Attila. Suis le cours du soleil sur la terre et sur l'onde, guidé par mon pouvoir, et va changer le monde. Et si l'on veut savoir ton nom en quelques lieux, je te le donne ici. Marche, fléau de Dieu. Alors j'ai rassemblé mes hommes forts et bruns, et j'ai dit: nous partons. Ils m'ont suivi, mais suivi jusqu'à la fin. J'ai pris la Germanie, l'Helvétie et la Gaule, et vaincu l'Italie. L'air était obscurci lorsque j'avais passé. Et quand mon cheval noir, Énère, l'avait froissé, le champ ne produisait plus d'herbe, et bien longtemps on nomma mon chemin chemin des ossements. Charles Quint souriait dans sa barbe argentée. L'Espagne par mon bras fut de grandeur dotée, dit-il, et je fis d'elle un pays riche et fort. L'Amérique était là, pleine de mines d'or, mais il me fallait plus. Je reçus l'Allemagne et sortis empereur des forêts de l'Espagne. L'Europe fut par moi mise à feu et à sang. En maître, je guidais le monde frémissant. Et si l'on m'eût offert tout l'univers à vendre, pour de l'or, j'aurais su dans quel endroit en prendre. Alors Napoléon, sérieux et hautain, jeta sur l'étranger un regard de dédain. Du bruit de mes succès, j'épouvantais la terre, dit-il, et quand menant mes peuples à la guerre, au chant de mes clairons, je leur disais: c'est moi. L'Europe frémissait et se mourait d'effroi. Qui peut exprimer les plaisirs de la gloire, ce long enivrement qui suit une victoire, l'enthousiasme parlant plus haut que les canons, lorsqu'une armée entière acclame votre nom, le son des instruments, le bruit des mitrailles, et l'odeur de la poudre au milieu des batailles. Comme le cœur vibre et se dilate alors, que sur le sol jonché par les ennemis morts, sur son destrier blanc on passe ventre à terre, grand et victorieux, au bonheur de la guerre. Commandé d'un seul mot à des milliers de bras, des armes impossibles, écoutez le fracas, et vaincre
vaincre et renverser les plus fortes armées, les jeter à ses pieds tremblantes, décimées. C'est mon œuvre, cela. Au fort de mes succès, flottant au champ d'honneur, le vieux drapeau français. Et longtemps on a cru que les aigles de France m'élevaient jusqu'au ciel dans un élan immense.